Mana, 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 Shalom bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi, ndabifurije umunsi mwiza w'umugisha, umunsi w'amahirwe, umunsi wo kubona kugira neza kw'Imana ku buzima bwacu. Ndakwifuriza rino jambo ryanditse muri Zaburi rivuga ngo: "Ni ukuri ibyiza n'imbabazi bizonyomaho." Ndakwifurije ibyiza n'imbabazi ku buzima bwawe. Ndashaka kubabwira ijambo rimwe cyane nigeze kurivuga kera hano, rivuga ngo uburyo iminsi yose tugomba kwatura amajambo meza ku bana bacu. Abana bacu barakeneye kubwibwa amajambo meza, amajambo meza, kubabwira ko bakunda, kubabwira ko ari abadasanzwe ni byiza rwose cyane. Ariko kandi twimenyereze no kubaturaho ijambo ry'Imana, kubera ko Yeremiya yaravuze ngo: "Ndi inyuma y'ijambo ryanje kugira ngo ndarishitse." Reka ndabifurize kwatura kuri ayo majambo. Nafashe amwe mu mirongo mike cyane tugomba kwimenyereza kwatura ku bana bacu. Reka dusome mu gitabo cya Luka, igice cya 2, umurongo wa 52. Aravuga ngo: "Kandi Yesu agwiza ubwenge." Haleluya! Ati: "Umwana wawe mwature ko kugwiza ubwenge no gukura no gushimwa n'Imana n'abantu." Haleluya! Vuga ngo ubwenge bw'Imana buri kuri wewe, kandi uzokura ushimwa n'Imana n'abantu. Bene data, ijambo ry'Imana ntiribora. Igihe cyose uri kuribwira kajya kabebe kawe, cyangwa imyaka yose agezeho, nk'umubyeyi we, ijambo ry'umubyeyi rifite ubushobozi ku mwana. Atura ngo uzokura ugwizwa, uko ugenda utera imbere, ubwenge bw'Imana buri kuri wewe. Haleluya! Ubwenge, gukura, gwiza ubwenge. Amen. Ndakwifurije ko umwana wawe yakurana ubwenge no gushimwa n'Imana n'abantu. Haleluya! Akora ibishimwa n'Imana. Bizature ku mwana wawe, bivuge, bimuvugishweho. Haleluya! Kuko nutabikora wewe, nta wundi muntu amubabaye ngo ninde wundi uzobabara umwana wawe ngo muvuge ngo uyu mwana wanjye azokura agwizwa ubwenge, ashimwe n'Imana n'abantu? Ni bande? Ni wewe. Umurongo wa kabiri wanditse mu gitabo cya Yesaya, igice c'8, umurongo wa 18, aravuga ngo: "Ehe, twe n'abana Uhoraho yampaye turabo kubera Abisirayeli ibimenyamenya n'ibitangaza." Amen. Twe n'abana Imana yampaye, aha turi ko abana bawe b'ibitangaza. Amen. Biva ku Uhoraho nyene ingabo, aha aba ku musozi Siyoni. Twe n'abana Uhoraho yampaye turabo kubera Abisirayeli ibimenyamenya n'ibitangaza. Atura ko umwana wawe azoba igitangaza. Haleluya, amen. Atura gukomera kwe, vuga gukomera kwe. Haleluya! Bavandimwe, hariho abavyeyi benshi bamenye rino banga, abana babo babaye badasanzwe. Kubera iki? Abavyeyi babo batahuye imbaraga z'ijambo. Bibiliya iravuga mu gitabo cy'Imigani ngo urupfu n'ubugingo biri mu bubasha bw'ururimi. Atura ubugingo ku mwana wawe. Iyo uri kuravuga aya majambo, uba uri kuramwatura ku bugingo. Reka kuvuga ngo ntacyo uzovamo, uri igifu, nawe ntacyo uri cyo. Ayo majambo ntabereye umuvyeyi, ayo si amajambo yawe. Atura ubugingo. Haleluya! Atura ubugingo, atura ubugingo. Yaravuze ijambo ryiza, Zaburi ya 91, umurongo wa 11, aravuga ngo: "Kuko azokuragiza abamarayika biwe ngo bakuzigame mu nzira zawe zose." Uva déclara abamarayika b'umwami ko ariwe wakikuje abana bawe. Naho iyo bagenda hose, vuga ngo: "Mana, hariho abamarayika b'umwami bari inyuma, bari imbere y'uriya mwana wanjye. Hariho abamarayika b'umwami bajanye nabo ku mashuri. Hariho abamarayika b'umwami." Kuko azokuragiza abamarayika biwe ngo bakuzigame mu nzira zawe zose. Kandi ndakubwira kandi kantu keza nahishuriwe: bivuge uri kurabavuga mu mazina, watura amazina yabo, amazina yabo uri kurayavuga naka. Bivuge, umwami arakuragiza abamarayika biwe, barakuramira mu nzira zawe zose. Haleluya! Barakuramira, ntusitare kwiwe. Bazokuzigama mu nzira zawe zose, bazokuzigama. Basengere ko abamarayika mwami bamuzigama, bamurinde abagenzi babi, bamurinde kugwa mu gusitara, bamurinde. Abavandimwe, ibi tuvyimenyereze kubivuga ku bana bacu, ni ubutunzi bukomeye. Amen. Ibi tuvyimenyereze kubivuga ku bana bacu. Yesaya 54, umurongo wa 13, aravuga mu ijambo ryiza, yaravuze ngo: "Abana bawe bose bazokwigishwa nanje, jewe Uhoraho." Amen. Kandi amahoro abana bawe bazogira azoba menshi. Atura amahoro ku bana. Bavuge ko abana bawe bazogira amahoro menshi, abana bawe bakundana. Atura urukundo mu bana bawe, atura ko bazigishwa n'Umwami. Haleluya! Atura ko bazigishwa n'Umwami. Urashobora kumbwira ngo mbega birashoboka? Haleluya! Hari ibintu bidashoboka ku bantu, ariko hari ibishoboka ku Mana. Haleluya! Abana bawe bazogira amahoro menshi. Atura amahoro mu bana, atura gukundana mu bana, atura kumvikana mu bana. Haleluya! Atura kumvikana mu bana. Amen. Bazogira amahoro menshi. Atura amahoro y'Imana ku bana bawe, atura amahoro y'Imana ku bana bawe. Yesu aguhezagire cyane. Yesaya 61 umurongo w'9 aravuga ngo abazobakomoka ko bose, haleluya, bazomenyekana mu mahanga, ku rubyaro rwanyu mu bandi bantu. Abazobabona bose bazobemera yuko ari ihanga jewe Uhoraho mpaye umugisha. Abazobabona bazobemera, bavuge ngo dore ihanga Uhoraho yahaye umugisha. Vuga ngo aba ni abantu Uhoraho yampaye umugisha. Ijambo ubuntu rya mbere ryavuzwe muri Bibiliya ryavuzwe ku bana. Yakobo, Esawu yaramubajije ngo aba bana ni abande? Aravuga ngo aba ni abana Uhoraho yampareye ubuntu. Atura ubwo buntu rero ku bana bawe. Amen. Abana Uhoraho yampareye ubuntu. Muri Yesaya baravuga ngo abazobakomokako bazomenyekana mu mahanga. Atura ko abana bawe bazokomera. Bivuge, bazomenyekana mu mahanga, n'urubyaro rwanyu mu bandi bantu. Abazobabona bose bazobemera yuko ari ihanga jewe Uhoraho mpaye umugisha. Abazobabona bose bazovuga ngo ndore ihanga Uhoraho yahaye umugisha. Yesu agugirire neza, agwishurire rino banga ryo kwatura amajambo meza ku bana bawe, cyane cyane ubavugaho ibyanditswe byera, cyane cyane ubavugaho icyo Bibiliya ivuga ku buzima bwabo. Hari ijambo ryanditse, navuze ngaha muri Yeremiya, yavuze ngo 29 mirongo 11: kuko nzi ivyiyumviro mbiyumvira ko. Vuga haleluya! Nije Uhoraho mbivuze, kuko ari ivyiyumviro by'amahoro, atari iby'ibyago. Atura ko abana bawe Imana bafite ko ivyiyumviro byiza kandi ivyiyumviro by'amahoro, kugira ngo mbahe ivyizigiro zo mu iherezo ryanyu. Yesu abahezagire kandi abahe umugisha. Twimenyereze buno buzima. Hari ababyeyi benshi buno buzima numvishe amakuru, Abisiraheli iyo batangira ko kwatura amajambo meza ku bana babo, abadamu babo bagisama, ababyeyi bagafata ibitabo bitanu bya Mose, baguma babyatura ku bana babo bakisamwa inda, iminsi yose bagafata ijambo bakabasomera. Bavandimwe, ibi tubyimenyereze, kuko ijambo ry'Imana ni imbuto itabora, n'ubugingo, n'ubugingo. Haleluya! Yesu aguhishurire kwica iminsi yose kwatura amajambo mazima ku bana bawe. Yesu aguhezagire. Turagushimiye ko waduhaye ijambo, Mana. Turagushimiye ko waduhaye urubyaro. Turagushimiye. N'uri kurankurikirana, Mwami, atararonka urubyaro, ndamusengeye ngo umukorere igitangaza, umukorere igitangaza. Ijambo ryawe, haleluya, ryavuze ngo, haleluya, ryavuze ku bana ko bazodukomokako bazomenyekana mu mahanga. Ndasengeye abana abana bacu ngo baheze umugisha, Mwami, umugisha bazomenyekana mu mahanga. Uduhe ababyeyi, ubahishurire rino banga ryo kwatura aya majambo ku bana babo. Ubahishurire, uduhishurire, Mana, uzobugize neza. Amashimwe akugarukire mu izina rya Kristo Yesu Mwami wacu, amen. Mwami Yesu abahezagire. Mana.